Damso vient enfin de nous dévoiler son nouvel album QALF Calf, avec 14 titres. Vidéo pour réagir et vous donner mon avis objectivement sur l'album le plus attendu de l'année. A-t-il été à la hauteur de nos attentes? Sans l'accompagnement de Booba, fera-t-il aussi bien que Batterie Faible, Lithopédion ou même Ipséité? Intro. Bienvenue sur notre chaîne World Music News, la seule voix féminine qui vous donne son avis sans langue de bois sur toute l'actualité musicale, du rap à la pop en passant par l'afro, de l'Afrique aux États-Unis en passant par la France. Damso, l'artiste qu'on ne présente plus, vient de nous livrer l'album dont tout le monde attendait depuis 2019. Mais suite à certains problèmes de famille, notamment les problèmes de santé de sa maman, il nous a fait patienter encore près d'une année, au point où même ses ennemis avaient déjà tellement hâte d'écouter cet album. Mais aujourd'hui nous y sommes, enfin le jour J, 14 titres de Damso, de quoi nous régaler pendant un bon bout de temps. Et je tiens à tirer mon chapeau à Caris et Kalash Criminel qui ont apporté leur soutien à Damso sur Skyrock, c'était inattendu, franchement bravo les gars. Allez, on attaque rapidement cet album titre par titre. Allez, c'est parti. Premier titre, MEVTR. Pour ceux qui ne savent pas ce que ça signifie, meilleur d'entre vous tous réunis. Ça commence très fort cet album, j'ai kiffé, le son est puissant et plein de punchlines mais trop court à mon avis. Ma meilleure punchline c'est: mes meilleurs amis sont mes appartements, je meurs ils seront là pour mon fils. Titre 2, Life. Le son il est très bon, mais j'ai pas encore eu ma claque pour l'instant. La punchline qui m'a marqué dans ce son c'est: pourquoi tu cherches à t'embellir, c'est quand t'es moche que tout le monde te veut du bien. Titre 3, 2 toiles de mer. Voilà enfin le Damso que je kiffe et je surkiffe. Un son du futur, divisé en deux parties, la première plus douce et la deuxième un peu plus rythmée. Très émouvant le passage de son fils. Ma phrase préférée: je me sens déjà si mal quand mon fils me manque. Pour l'instant c'est la meilleure de l'album. Titre 4, sentimental. Un bon petit son de Lover. J'aime bien le son, il est cool, si ça venait d'une autre personne j'aurais certainement plus kiffé, mais de Damso j'attends tellement plus. Et petite notification pour ceux qui ont remarqué la grosse ressemblance au niveau du beat avec le son, Distance de Omarion. En tout cas bonne initiative Damso. Phrase préférée. Mais ce n'est pas si simple l'amour, on se le dit tous les jours sans forcément s'aimer. Titre 5, Devi Radio. Apparemment il nous annonce l'ouverture de sa radio, Devi Radio, la radio sale, la radio noire comme il le dit si bien. On connaît tous quelqu'un qui ne sera pas du tout content de cette nouvelle, surtout que le boss du 9 de Il avait clairement interdit de prononcer le mot « noir » qui serait un mot faisant partie du lexique de la piraterie, et donc du 9 de I dont Damso ne fait plus partie actuellement. Apprêtons-nous déjà à un clash dans les prochains jours. Sacré Booba. En tout cas nous avons hâte de découvrir cette nouvelle radio et on va donner beaucoup de force au projet. C'est une belle initiative pour la culture. Titre 6, BXLZO. Hamza et Damso, la combinaison gagnante. Ils ne nous ont jamais déçus ensemble. Le son est très noir. Je surkiffe, surtout la punchline, nique ta mère écrit dans l'horoscope, je suis pas dans le top c'est moi le top. Titre 7, Cœur en miettes. Il est en feat avec Lucen The Yakuza. Une vraie prise de risque, un pari gagnant car le son te fait vraiment voyager. J'adore. Titre 8, Pour l'argent. Très surprise par ce son, il a rappé en lingala, si je me trompe pas, je crois que c'est bien la première fois. Et en plus il dénonce la pauvreté de l'Afrique et le pillage des dirigeants africains. Punchline préférée, bédo dans le sang, négro dans les champs sont toujours à crever de faim. Bravo Damso d'avoir pris le courage d'élever ta voix et d'énoncer car tu risques de te mettre des hautes personnalités à dos. Donc merci. Titre 9, BPM. J'ai directement remarqué la grosse influence de Drake dans ce son. Grosse ressemblance avec les sons, Hotline Bling, et aussi, Tuesday, de Drake. Malgré tout, bon son mais impression de déjà écouter donc sans surprise pour moi. Titre 10, Déjà roulé. Aïe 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 le son est incroyable, je l'ai écouté au moins 5 fois de suite, j'ai eu du mal à passer au son suivant. Clairement l'un des meilleurs. Très sombre, très noir mais encore une fois un peu court. Ma punchline préférée, il ne fallait pas mes négros osa. Bastos dans la teuté elle explosa.
Titre 11, 9101. Encore un petit son de Lover. En écoutant ce son, on pourrait croire que Damso est tombé love d'une femme. Si c'est le cas, toutes mes félicitations. Ça fait plaisir de voir ces artistes faire tomber leur masque de gros dur juste le temps d'une chanson. Le son est nickel, bien joué. Titre 12, fais ça bien. La voix de Fally Ipupa, quel délice pour les oreilles. Une collaboration inattendue, je suis très fière de voir des frères africains réunis, et qui plus est, des frères congolais. Fally Ipupa, celui qui arrive à s'adapter à tous les styles de musique, afro, rumba, zumba, coupé-décalé, hip-hop et j'en passe. Ils ont trop assuré, j'adore vraiment le son. Ma punchline préférée, j'ai des millions d'euros pour des milliards de regrets. Pour gagner ma vie j'ai dû perdre des refrains. Très très lourd. Titre 13, Rose Mart's Love. Juste pour cette phrase, Mama I love you devant Dieu, même si je le dis jamais dans les yeux, le son est énorme, très émouvant. J'étais vraiment à deux doigts de couler une larme. Clairement un de mes sons préférés de cet album et de loin. Cette punchline est tellement vraie, quand je rate il dit que c'est moi et quand je réussis il dit que c'est Dieu. Je pense que nous nous retrouvons tous dans cette phrase. Et enfin le titre 14, Intro. Ce son on le connaissait déjà. Donc pas grand chose à dire. Mais par contre, un album qui se termine par un intro laisse à réfléchir. Surtout qu'il précise bien à la fin, noir, et après, batterie rechargée. Et si cette intro était justement le début d'un autre album, ce qui voudrait dire par conséquent que Calf serait un double album. Venant de Damso, ça ne m'étonnerait pas du tout. Dans tous les cas, on en saura plus dans les prochains jours. Après l'écoute de cet album, tout ce dont j'ai envie maintenant c'est de le réécouter encore et encore. En un seul mot, il est juste magnifique. Il nous a démontré une fois de plus toute l'étendue de son talent. Bien sûr qu'on connaissait déjà toute sa puissance, mais là il a tenu à remettre les pendules à l'heure, nous rafraîchir la mémoire, surtout pour tous ceux-là qui disaient que sans Booba il n'est rien. Je pense qu'avec cet album il va fermer plus d'une bouche. Bon, pour cette vidéo il y a un petit gage, le gage est de donner vos 3 sons préférés de l'album mais aussi le pire son de cet album à votre avis. Personnellement c'est très dur de faire un top 3 parce qu'il y a beaucoup de très bons sons. Mais bon, puisqu'il faut le faire, je dirais en numéro 1. Rose Mart's Love pour moi à l'instant présent c'est mon meilleur son de l'album, surtout que c'est pour sa maman. C'est dans ce registre-ci que j'aime le plus Damso. Des mots puissants et profonds, le tout accompagné d'une très belle mélodie un peu mélancolique dont lui seul a le secret. En numéro 2. 2 étoiles de mer, le son est génial, un vrai poète sombre. Juste magnifique ce titre. Et en numéro 3. Je dirais, Déjà roulé, le meilleur son de l'album pour Turn Up. Plus je l'écoute plus je le kiffe, j'hésite même déjà à le mettre en numéro 1. Mes mentions spéciales pour le son, Fais ça bien, avec Fally Ipupa. C'est le son qui m'a le plus surpris, c'est rare de voir Damso dans ce registre, il a pris des risques. Je sais qu'il ne fera certainement pas l'unanimité mais moi personnellement j'ai vraiment kiffé ce son. Donc c'est mon numéro 4. Et puisqu'il faut aussi le faire, je dois choisir la pire chanson. En fait je dirais pas qu'elle est mauvaise, je dirais plutôt que c'est celle que j'ai le moins aimée de toutes, en fait il y en a même 2. C'est Sentimental et 9101, ce sont les sons où j'ai le moins accroché pour l'instant. Ce n'est pas dans ce registre que j'aime le plus Damso. Mais là je vous parle juste après la toute première écoute, et nous savons tous que les sons de Damso sont des chansons qu'il faut parfois prendre du temps à comprendre, un vrai mélange de poésie, de punchline, de noirceur et de figures de style. C'est pourquoi je suis pratiquement sûre qu'avec le temps j'aurai encore de nouveaux coups de cœur dans cet album et je vais encore plus le kiffer. Et peut-être que les sons que j'aime moins actuellement seront mes sons préférés plus tard, c'est aussi ça Damso. En tout cas grand bravo à toi Damso. Nous n'avons pas attendu pour rien. Personnellement je n'ai pas été déçu, merci pour ce magnifique album. Longue vie sur toi et sur toute ta famille. Et vous le gang, qu'avez-vous pensé de l'album Calf de Damso? Quelles sont vos 3 chansons préférées et votre pire chanson de l'album? A-t-il été à la hauteur de vos attentes? Pensez-vous que cet album connaîtra un plus grand succès que ses précédents albums? Et surtout pensez-vous qu'il y aura une suite, Calf est-il un double album? Le débat est ouvert. Comme d'habitude vous me donnez votre avis sur le sujet dans l'espace commentaire,
Et bien sûr toujours dans le respect. Si vous avez aimé, vous partagez, laissez un pouce bleu et un commentaire. Et surtout abonnez-vous et activez la cloche de notification pour aider la chaîne à se développer. Prenez soin de vous. Et surtout non au corona. Merci et peace. Правда, покорила меня, сука, твоя правда. Мы бежим с тобой, как будто